K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Chirix chik a'in koho li Jesus sa' xch'och'eb' laj Judá ut aran kikanaak rochb'eeneb' li xtzolom, yo chi kub'sink ha'. Laj Jwan yo ajwi' chi kub'sink ha' aran Enón, chi xk'atq Salín, xb'aan naq naab'al li ha' wank aran ut eb' li tenamit neke'wulak aran chi kub'siik xha'eb'. Sa'eb' li kutan a'an toj maji'aq nak'ehe'k laj Jwan sa' tz'alam, kiwank jun wech'ej ib' rik'ineb' li xtzolom laj Jwan ut jun aj Judiiy chirix li ch'ajob'resink ib'. Kiwulak wan wi' laj Jwan ut koxe'xye re: At Tzolonel, chak'e reetal, li xwulak aawik'in junpak'al li nima' Jordán, a' li xat-aatinak chirix yo chi kub'sink ha' ut chixjunileb' neke'wulak rik'in. Kichaq'ok laj Jwan ut kixye: Maak'a' truuq taareechani junaq wi ink'a' ta k'eeb'il chaq re sa' choxa. Laa'ex nekenaw chi us naq xinye: Moko laa'in ta li Kriist, yal taqlanb'ilin b'an chaq chiru a'an. Li ani aj ik'in wank li ixaqilb'ej a'an li b'eelomej, ut li ramiiw li b'eelomej li nawank aran ut narab'i, k'ajo' naq nasaho'k sa' xch'ool chi rab'inkil xyaab' xkux li b'eelomej. A'an a'in li xsahil inch'ool ut ak tz'aqlojenaq chik ru. Tento naq a'an taak'iiq ut laa'in tinsaaq. Raatin li Qaawa'. Dios.